Je me demande bien c'est qui a eu l'idée sacrament de dire on va envoyer des mascottes jouer au hockey. Tabarnak! Y a-tu réfléchi à ça, le gars, calice? Est-ce que je vois rien dans mon esti de costume de Chris de Big Bird, sacrament? Je suis même pas capable de voir la rondelle, calice. J'ai aucune vue périphérique, calice. Je vois rien, sacrament. Qu'est-ce que c'est ça, cette idée-là, man? Ah, tabarnak, man. J'ai dit oui à ça, moi. Ça faisait partie de mon contrat. Tabarnak, esti. Mange la merde!